his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo lero pano pa Tiyankhule ndi Ambuye. Lero ndi tsiku la mtengo wapatali ife ngati Amalawi, lachitatu pa 6 July chaka cha 2022. Ndi tsiku limene timakondwerera ufulu wathu ngati dziko kuchoka m'manja mwa atsamunda kuyamba kudzilamulira tokha. Kodi tingathe kunena kuti ufulu wathu ukutipindulira? Tingathe kunena kuti tili pabwino? Mwina atu kuthupi tili ndi ufulu, koma tikayang'ana jamati neo-colonialism, tiliso mukapolo wa andale athu, tiliso mukapolo wakumvera chilichonse chimene anzathu amene amatithandiza ndi chuma tilimo. Tipemphe tsiku la lero Nkhoswe imene timakondwerera mu mpingo wathu Maria Goreto Oyera atinenere kuti ufulu umene ankafuna makolo athu tigawane ndipo tithandize kuyanjana ndi Mulungu. Freedom but is a way of uniting with our Creator. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Hosea mutu wa 10 ndi 1 kulekeza 3 kudzawerenganso 7 kenako 8 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Benedict Maguda, mtolankhani ku Radio Maria Malawi mu Diocese ya Mangochi. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Oyera mutu wa 10 ndi 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission, ECM. Ndipo amene tikutenga mawu a tsiku la chaka cha independence, mawu athu amachoka buku loyamba la Mafumu mutu wa 19 ndi 16 kulekeza 21. Mawu achiwiri amachoka mkalata ya Paulo ya Galatia mutu wa 5 ndi 1 kulekeza 13 mpaka 18. Komanso mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka mutu wa 9 ndi 51 kulekeza 62. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Hosea. Hosea mutu 10 ndi 1 kulekeza 3 kuzapitizanso ndi 7 mpaka 8 ndi 12. Aisraeli ali ngati mpesa ukondwa umene unkabala zipatso zambiri. Chuma chawo chimanka chichuluka, chipembedzo chachikunja chinkakulirakuliranso. Dziko lawo limanka litukuka. Iyo ankakomesera mafano awo amene ankawapembeza. Mtima wawo ndi onyenga. Tsopano ayenera kulangidwa chifukwa cha machimo awo. Chauta adzagumula maguwa awo ansembe ndipo adzawononga miyala yawo yoyimiritsa yachipembedzo. Posachedwa anthuwo adzanena kuti tilibe mfumu tsopano chifukwa sitidamvere chauta. Komabe mfumuyo ikanatichitira chiyani ife? Mfumu ya ku Samariya idzatengedwa kunka kutali ngati kanthambi koyenda pamadzi. Akachisi opembezerako milungu yabodza amene Aisraeli ankachimwirako idzawonongedwa. Minga ndi mitungwi zidzamera pa maguwa awo. Anthu adzawuza mapiri kuti tigwereni, adzawuza magomo kuti tipsinjeni. Aisraeli adzagonjetsedwa pa nkhondo. Mudzifesere mchilungamo ndipo mudzakolola madalitso a chikondi changa chosasinthika. Tipulani tsala lanu, pakuti nthawi yofunafuna chauta yakwana. Funafunani chautayo
mpaka atabwera kudzakugwetserani mvula ya madalitso. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 7. Nthawi yomweyo Yesu adasonkhanitsa ophunzira ake 12 aja, nawapatsa mphamvu pa mizimu yoyipitsa anthu kuti azitulutsa mwa anthuwo, ndiponso mphamvu zochiritsa nthenda zonse za anthu ndi zofoka m'thupi. Atumwi 12 mayina awo ndi awa: oyamba ndi Simoni otchedwa Petro, ndipo m'bale wake Andrea, Yakobo mwana wa Zebedeyo ndi m'bale wake Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Tomasi ndi Mateyo okhometsa msonkho uja, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Azerote, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adampereka Yesu m'manja mwa adani ake. Anthu 12 amenewa Yesu adawatuma ndi malamulo akuti: musapite kwa anthu a mitundu ina kapena kukalowa mudzi uliwonse wa Samariya ayi, koma makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tsiku la lero pamene tikumva Ambuye Yesu akuyitana ophunzira ake 12, komanso ndi tsiku lalikulu monga ndanenera our independence, mawu a Uthenga Wabwino ndofunika kuwalingalira mozama. Pali mfundo zitatu zimene timafuna kuti tikhazikikepo. Choyambirira tikuona kuti Ambuye Yesu pamene akuwayitana anthu aja akuchita kuwatchula mayina: Mateyo, Mariko, Yohane, Petro, ana Zebedeyo. Chifukwa chachani? Tikawerenga buku la Jeremiya, Mulungu amatitsimikizira: ndidakudziwa kadali m'mimba mwa mayi yako. Amatidziwa kuyambira pachiyambi, amatitchula ndi mayina athu, amatitchula kuti John, Francis, aliyense Mulungu usonyeza kuti ali mkatikati mwathumu, amatidziwa. Komano mkatikati mwa mayinamo tikumva description, ntchito zosiyanasiyana, ma background osiyanasiyana. Ena anali nzipani za ndale za Azerote, akati mazirotsi ndiye kuti kunalibenso common sense, akangoti tiye nayeni noganiza kuti walakwa sanalakwe, kungotengeka anchipani cha ndale cha Azerote. Munali ena okhometsa msonkho akuba tithotero chifukwa amabera anthu kwambiri, ena asodzi, anthu osaphunzira, ena anali madokta momwemo. Chimene afuna kutionetsa ndi chani? Mulungu amalandira, Mulungu amayitana wina aliyense. Amayitana people of high ranks, amayitana people of low ranks. Tisadziderere chifukwa he who God calls, he equips with knowledge. Mulungu amene wamuyitana munthu amampatsa zipangizo zoyenerera kuti agwirire ntchitoyo. Musembe umene ndilimo adandiona kuti ndinoyenerera, nditha kuigwira ntchito yake. Ndisapeputse ena, musandipeputse. Inuyo musathetse mabanja anzanu kuti aja akadakwatirana ndawo bwezi zili bwino. Amene adakwatiranawo Mulungu adaona kuti ndoyenerera, akukhalana kungosowekera kudziwa kuyitanidwa kwawo. Amene akugwira ntchito ya udokta aja Mulungu adaona kuti ndoyenerera. Tisadziderere chifukwa aliyense amene Mulungu adamulenga adamuona kuti ndoyenerera. So phunziro lathu ndiloyamba ndilonena kuti Mulungu amagwiritsa ntchito munthu wina aliyense malingana nkufuna kwake. Ndipo amene Mulungu amuyitana amamuyeretsa, amamtuma. Ndipo akamtuma amampatsa zipangizo zoyenerera kuti ayigwirire ntchitoyo. Kachiwiri tikuona kuti order ya commandment imene akuwatumira: pitani muzikachiritsa anthu, pitani muzikachita chakuti. Koma asananene chonse pamene akutsindika kwambiri, mukawuze kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Tisanalalike of God's greatness, of God's mercy, choyambirira let us preach repentance. Ndisanakambe za ukulu wa Mulungu, mtima mwanga mukhale kaye mtima ufuna kudziyeretsa. Mulungu amafuna anthu oyera ndi amene ampembedze muchoona. Sinde kuti amakana ochimwa, koma amafuna kuti tikazindikira kuti ndife ochimwa tiyere mtima. Ambiri tidazindikira kalekale kulephera kwathu, koma sitimafuna kutembenuka mtima. Ndipo ine ndikusangalatsidwa kwambiri chachitatu ndi mawu awa akunena kuti pitani poyamba mukalalikire kwa mtundu wa Israeli amene ali ngati nkhosa zotayika.
go to the lost sheep of Israel. Nchifukwa chani mulungu sakuwatuma kaye kuti apite kaye kwina kulikonse? Kulimene timatchula kuti universal and particular commissioning. Apa pakuwapatsa particular commissioning, pitani kaye kwa Israeli. Nchifukwa chachani? Zinthu ziwiri. Choyambirira, tisanafune kusintha zinthu, tisanafune kuti zinthu zikhale zokoma, timenera tipange kaye build our own house. Tilipo ambiri timadzudzula anthu ena. Ife moyo wathu tikulephera zomwezo. Siniona kuti tisamadzudzulani kapena kukonzana. Koma tisanakonze kuti ena afikire pa mulingo umene ife tikufuna, tatiye tiyambe ndife takonza. Zimachitika ndithu mwina macheya mphakati, anthu simukupereka bwino mtulo, zamasikaso mwabwerera mbuyo, kungokalipira anthu. Mudzangoyerekeza ofunsa kuti acheya inuyo tione lisiti yanu ya mtulo, mukaona mwina so sanapereke. Akapereka mwina 20 kwacha. Zocheza eti. Ife tisanasinthe ena, kuli ngati makolo kumanenana, mwana ndio waumvewe, mwana iwe ndipo koma wana iwowo sapato sokusa mangobwereza akuti ndeimatenthera bwino blanket chichapite ndi chaka chatha pogo. Change yourself first. Nchifukwa Mahatma Gandhi ujamanena kuti be the change you want to be. Change imene tikufuna ionekere poyera tiyambe ndife kusintha. Chachiwiri ndi mfundo imene nchifukwa chani akuwatuma kaye kuti alalikire kwa Israeli anzawo. Priorities. Nthawi zina ambiri timalephera kukwaniritsa even kuzimu kumene. Chifukwa choti we are just scattered. Tipange icho. Ambuyesu amafuna prioritize your things. Even government kumene anzathu atonse alliance anatilonjeza zinthu zambiri. Nkofunika atakwaniritsa malonjezo awo inde. Koma utengera mwina ndi zifukwa zimene akumapereka, nkhondo ku Ukraine, pakuti, zachuma mmene zikuyendera, COVID-19 ndipomveka. Koma have you shown us your priorities? Kuti of all the things that we promised, tipanga 1, 2, 3, ndikumazipanga anthu kumaona progress. Koma you may see kuti tufuna paliponse tigwireko pa zipangizo zotsika mtengo, kenaka tigwireko za misewu, kenaka tigwireko za corruption, kenaka tigwireko za chakuti. Yes, nkofunika ndikoyenera, but without priorities we can achieve nothing. Inenso mwina nkutheka mmoyo mwanga, ndimafuna ndikwaniritse zinthu zambirimbiri. Lero ndisangalatse yawo, mawa nditumikire yawo, pamapeto ndipeza kuti palibe ndi chimodzi chomwe chimene ndapanga. So Ambuyesu amafuna kuti anthu ajapange prioritize kalalikidwe kawo, kuti akapanga apa aziyenda pang'ono ndi pang'ono. Nchifukwa chake Ambuyesu atakhutitsidwa kuti tsoona anthu akhwima nzeru, akhwima malalikidwe yawo atauka kwa akufa, anawuza kuti tsopano ndikukutumani pitani maiko onse. Ndisanasinthe moyo wanzanga ndidzisinthe kaye ine ndemwe, komanso ndisankhe kuti ndikwaniritsa kaye ichi ndi ichi. Sindingati lero ku Blantyre mawa kunzuzu tsiku lino kalonga ayi, Lilongwe, Blantyre, Kasungu pang'ono ndi pang'ono. Potsirizira monga ndanenera tikuona kuti anthu amene adawayitana they were just ordinary people, 7 of them fishermen. Anthu ndithu amalanke otsika kwambiri, koma Ambuyesu anaona kuti ndofunikira kuti akagwire ntchito yolalikira. Ifenso nthawi zina zimene Mulungu adatipatsa tisaziderere. We can use ordinary things to achieve extraordinary things. Alipo anthu ena amene amafuna zinthu za mtengo wapatali, tikufuna ansembe apamwamba, asisitira apamwamba. Ayi, Mulungu amagwiritsa ntchito zida zotsika kuti dzina lake ndi ulemerero wake uoneke. Tisadikire monga anachitira wachuma uja kuti Atate Abrahamu nde tumizana njero achite kutsika kumwamba akauzenso abale anga. Haya anawuza kuti amene alipo pansipo ndokwanira kuti awalalikire mthenga wabwino. Chimodzimodzi nafenso tisadikire extraordinary things to change. Tufuna anthu amene achite zozizwitsa. Nchifukwa chake anthu azitinamiza masiku ano kukakamiza visungusho, because ndife anthu amene tadzadzidwa ndi mtima wongofuna zozizwitsa. Use simple things. Korona uja ndoyenerera kuti mukapeze moyo osatha. Malembo oyera Baibulo kwaya ija ndiyoyenerera, ansembe muli nawo ndoyenerera, asisteri muli nawo, mamuna muli nayo, ana muli nawo, ntchito muli nayo, ndi zoyenerera kupezetsani zinthu zazikulu, koma mutazigwiritsa ntchito moyenerera. Tipempha Ambuye tsiku la lero motsogozedwa ndi uneneri wa Maria Goretti Oyera atithandize kukhala atumiki achangu, atumiki odzipereka, makamaka kuti ngati dziko ufulu umene tinkaufuna tiugwiritse ntchito moyenerera potukula miyoyo ya wina ndi nzake. Ndikufunireni chaka chabwino cha ufulu odzilamulira wa dziko lathu lino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to